Hallelujah. Ake shayeleni uJehova izandla. Hallelujah. Let's give God a big round of praise. You may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Ngivumele ngibingelele ubaba, indodana nomoya ingcwele egameni elihle lomfelo wethu uJesu. Sibashayeleni izandla, sishayele ubuthathu bezulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngivumele futhi ngibingelele simakade, ngibingelele mama. Jesus. Okay. Ngivumele ngibingelele i-fivefold ministry, House of Faith, sishayela izandla obaba, omama, intombi nezinsizwa kanye nabasivakashele. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Hallelujah. Sunday school yethu naye sishayela izandla ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Ngingakhohlwa laba basibukele emakhaya ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Glory to Jesus. Allow me to remind the church about the theme of House of Faith Ministry Ngivumelene ngikhumbuze ibandla ngesihloko se-House of Faith Ministry that says "Depend on God's word" esithi ncika emazwini kaNkulunkulu and grounded in Him or grounded in His word. Nizinze kuye noma ezwini lakhe. When you are grounded in His word, Uma nizinzile ezwini lakhe, even in times of storms, nangey'khathi you won't zobunzima be moved. anisoze In nenyakaziswa. times of challenges, Ngey'khathi you zokuhlaselwa will remain. niyakuhlala. If you are grounded in His word Uma nihlezi ezwini and lakhe depending unto the Lord, nincike kuye you will uNkulunkulu be able to stand niyakukwazi ukuthi and nime give testimony nilethe ubufakazi of what God has done in your ukuba life. uNkulunkulu wenzeni empilweni yakho. Because storms are there to shake you Izimo zikhona ukuba zikunyakazise and paralyze you. ziqeda amandla. Once you can be derailed or allow that spirit, Uma ungavumela loyo moya, definitely you'll be swept away uyakususwa or completely derailed. noma uqheliswe. So it is very important for the believers to be embedded in His word Kubalulekile ukuthi amakholwa ahlale ezwini lakhe because it is a foundation kusisekelo of all our needs siyidingo zethu zonke for day to day. imihla ngemihla. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Makabonge Hallelujah. Mawuzinzile entandweni kaNkuluNkulu When you noma are uncike depending kuye, on God's will, akungeza noma ngabe isiphi storm. any challenge may come. Now ake ngithathe le ndaba eyenzakalayo yezitomo ezenzakalayo ngapha. Mangiveze into yezimo esibhekene nazo. Ziyakhukhula lezi ayikhukhula. They wipe away. Those ones are the physical ones. Lezo ngezenyama ezibonakalako. Kodwa kunezikhukhula ezingaphezulu kwalezi. But there are other floods that we can Lezi ozibona ngamehlo. The one that you see with the naked eye. Ezingabonwa zi worse than that those. The one that you cannot see, there are more than the one you Hayi see. Amen ukhona. Can I get an Kune amen? picture that I want to bring this morning Kunesithombe engifuna ukusakha kini to ekuseni. say the disaster, the destruction that you see now, Lezi zinto enizibonako it is not worse than the one that is spiritual. Ah. azikho It ngaphezu is not kwalezi worse than that, the one ezisemoyeni. that is in the spiritual realm. Azikho zikhulu kunalezi The one that is in the ezikufima spiritual realm ezisemoyeni destroy more than or worse than ziqeda what you can see in the okungudlula physicality. kunaloko okubonayo. Hallelujah. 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 I know it will be difficult for you to can able to see. Ngiyazi kuyakuba nzima ukuba ukubone lokhu. But let me tell you something. Kepha mangikutshele Those that who are behind your life, laba abasemva kwempilo those who yakho, want to see you being destroyed, laba abafuna ukukubona uphelile, they see that your God is stronger. Bayambona ukuba uNkulunkulu wakho In other umkhulu. words, they see you that you are stronger in Bayakubona spirit. ukuthi umkhulu nawe. So you will not be shaken, Awusoze but wanyakaziswa. they will not stop pushing you Kepha basoze bakwekela ukuba to bekuphushe go out of the line ukuze uphume ehlelweni so that you can sleep. ukuze ulale. Ushelele kuze bakuthole lokho abakufisayo. Hallelujah. Hallelujah. Ngamanye amagama, I'm bringing this to say Ngiletha lokhu ukuthi umthakathi lo melene nempilo yakho the wizard that are facing your life, wazi kangcono they know better ukuthi how strong are you ukuthi umkhulu kangakanani nawe wena wazi but then than you ngoba who uhamba knows. uhamba uyazikhohlwa. For you walk and you forget yourself. Hallelujah. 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 It is very important, bazalwane. Kubalulekile, bathandekayo. Allow me to go to the teaching today. I don't want, I'm not, let me not say I don't want to teach, to preach. Mangithi angifuni ukuzoshumayela. But I am saying this morning as the Spirit leads. Njengoba umoya ehola. Because we have requested to follow the guidance of the Holy Spirit. Simcelile ukuba siya kumlandela. But I am here to teach today, Ngilapho ukuzofundisa of ekuseni. Which the results of my teaching not confirmed by me, but confirmed by the Holy Spirit. Kuyisinqumo esiyakuqedwa ngumoya Don't be ongcwele. Surprised when I'm switched or tuned into preaching. Ningamangali uma sengishintsha igiya. Therefore, you must know that somebody who is amongst us Ukhona oyakuba aphakathi has kwethu. Tapped me to say, "Change the gears." Oyakuthi shintsha Let's uhlelo give God a big round of lokusebenza. Praise. Bashayela uNkulunkulu izandla ekuseni. Now we are still carrying on with the second coming of Christ. Sisesekuyo into yokubuya kukaKristu kwesibili. Hallelujah. Haleluya. The second coming of Christ, which is very important for the believers. Ukubuya kukaKristu kwesibili kubalulekile emakholweni. Now, God reminds us uNkulunkulu uyasikhumbuza ekuseni about the journey of the believer in this. Uhambo lwekholwa. Now, we remember I was teaching about the second coming of Christ, the rapture, and the resurrection of those who died in Christ. Niyakhumbula ngifundisa ngokubuya kukaKristu nokuhlwithwa Whereby Christ will nokuvuswa. Come and ame emafini bese kukhala icilongo. He will come in the cloud and the trumpet shall cry. Hallelujah. Hallelujah. So sithola ukuthi kuvuswa abaleleko bayovuswa abaphilayo bayohlwithwa. The ones who have died, they will be resurrected, and the others who are still living, they will be Kodwa raptured. le ndaba ingapheleli lapho. But this thing does not end there. Now sithola ukuthi in the Bible sekwenzekile lokho. EBhayibhelini it has already happened. Abangcwele bakaNkulunkulu sebehleli naye. The righteous of God, they are seated with him. But there's a secret, there's a mystery in this. Kukhona imfihlakalo kulokhu. That when the trumpet has been blown, Uma icilongo selishaywa, not for every ear will hear that. Hayi yonke indlebe eyakulizwa. So now remember that those who died, the unbelievers, Laba abafile abangakholwa. When this trumpet been blown, Uma leli cilongo likhala, it will not reach their ears. Alisoze lafinyelela ey'ndlebeni It will zabo. Not reach their ears. Alisoze lafinyelela ey'ndlebeni Ngamanye amagama zabo. ngeke bakwazi ukulizwa. They will not be able to hear it. Those who died, Laba abafile they will remain in their graves. Bayahlala emangcwabeni Those who abo. Died being unbelievers, Laba abafa those who bangakholwa failed to accept Christ Jesus abahluleka ukumamukela uKristu as their Jesu personal savior, njengenkosi they will nomsindisi not hear this sound. abakasolizwa leli They will not hear this trumpet. Abasolizwa leli They will cilongo remain in their graves. Bayakuhlala emangcwabeni abo. Hallelujah. Hallelujah. Lapho abanye sebavuswa khona. When the others will be resurrected Bayohlangabeza umyeni wabo meet their groom emafini. In the sky. Lithi iBhayibheli, and those who are living, iBhayibheli lithi abaphilayo there will be a raptured. Bayakuhlithwa. In the book of Matthew it says, Encwadini kaMatthew ithi bayothi benze imisebenzi ehlukile. As they will be doing different Abanye jobs, bahlawule emasimini. Others, they will be in their fields. Abona ilembe selisele They will lilodwa. see their ukhula labo Athi lisala. uyabheka eduze. When they look nearest, Angasamtholi lo bekanaye. They will not see the other. If it happened during the night, Uma kwenzeka ebusuku lokho, imibhede kusala abazali kwenzeke kusala abazali abantwana the babo. Parents will remain with their parents. Abazali bagijima bayofuna abantwana Parents will ema-police run station. after to look for their kids Namaphoyisa bathi nebethu with their balahlekile. police. Omunye athi newami umyeni "I angisambona. cannot find my husband." Kanti isikhathi sokuhlwithwa But the time of rapture came. sesifikile. It has came. It Sesifikile. has came. Only the chaos Kepha umonakalo that wodwa will be happening at that time. oya kuwenzeka kuleso sikhathi. Now my question is, Umbuzo wami uthi are you going to be the part ingaba uyakuba of ingxenye that chaos? Yaleso sixukuxuku? That's my question. Umbuzo wami loyo. Ume la phambili ushumayela mfundisi. As you are standing Apostoli, in front of us, apostle, are you going to be the part of the chaos? Ingabe uyakuba ingxenye yalo monakalo? Or are you going to be the part of those who will meet Christ Jesus? Ingabe uyakuba ingxenye eyomdibana nayo uKristu? Hallelujah. Come back, come back. Sondelani. Now the Bible says, IBhayibheli lithi now on the second coming of Christ, ekubuyeni kwesibili kukaKristu, Christ will not come uKristu akasoze eza on the second coming ngokubuya kwesibili based on this. There's a period of years ngokuya kweminyaka between the rapture ekuhlwithweni and the second coming of Christ. nokubuya kwakhe kwesibili uKristu. Now, when we read in the Bible, I just want to bring you so Uma that you can sifunda know exactly. eBhayibhelini, The Bible says between that there will be a 7-year period. iBhayibheli lithi kuyaba neminyaka eyisikhombisa. The 7-year period of chaos le Iminyaka bengizibuza. eyisikhombisa yomonakalo. Lalithi iBhayibheli kuyobe kune distraction. The will kuyobe kugcwele umonakalo. Kuyobe kuna imvula iyikhukhula. There will be rains and floods La kuyovuka khona le antichrist. Where the antichrist La abangakholwa kuyoba nguNkulunkulu nomuntu beka ophethe othi now yimi inkosi yomhlaba wonke. who will be saying, "I am the ruler of this world." Lapho abantu bayophila under incindezelo. Where people, they will live under oppression. Izifo ziyobe zingena ziziphila amandla. Sicknesses will be having empowered into us. Maybe I'm preaching there like now other people have been raptured. Khona ke wazibuza lo mbuzo lo. Hallelujah. Ngabe ukhona umuntu sowayibuza Amen umbuzo? bazalwane, amen bazalwane. Hallelujah. Hayi ukuthi thina sele uKristu Are sekalandile we not ibandla lakhe. left behind? Christ has came to Have you collect his ever church. asked yourself that question? Ngabe sowuzibuzile leyo mbuzo? Mvangeli, I'm asking, have you ever asked yourself that question? Uzibuzile leyo mbuzo, mvangeli? Because the Bible says, Ngoba iBhayibheli lithi ma Kristu sekahlwitha ibandla when lakhe, Christ has raptured his kuyoba church, ney'nhlupheko emhlabeni. there will be sufferings. Kuyoba abantu bovukelana. People will turn against each Izizwe other. ziyovukelana. Nations will turn against Mhlawumbe each other. impi ebona enzakalayo manje. Maybe the war we see La today, kuphuma khona it's where kunabantu there sebahlwithiwe. are people who have been already been raptured. Have you ever asked yourself that Ingabe question? sozibuzile? Ngabe thina esele sisaleleni? Why are we left behind? Because the Bible says Ngoba iBhayibheli lithi even after raptured ngemva kwehlwitho, kunenhlupheko nezimpi nezifo the nako konke sufferings and the wars and sicknesses okuyobe kwenzeka that emhlabeni. will be taking part on this Lithi world. iBhayibheli kuyobe kuqhubeka kushunyayelwa izwi. It shall continue the preaching of the gospel. Mhlambe sishumayela nje. Maybe we are preaching. Sibhekene nenhlupheko nje. We are facing the sufferings like this. uKristu sekalilandile ibandla. Christ has already raptured his. Have you ever asked yourself that question? Ingabe sozibuzile? Akuzibuze makhi makhi makhi. Ask yourself, my neighbor, Kwenzakala. what's happening? Hallelujah. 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 Mfundisi Mnisi uke wazibuza mara ukuthi Pastor Mnisi, have you asked hayi yourself? ukuthi mhlawumbe abanye sebahlwithiwe? Maybe others have already been raptured. Because the signs are there. Ngoba ama Even signs the Bible says akhona. towards the end time kuyovuka abaprofeti bamanga. In the end times, the false prophets shall Into arise. esizibonayo. It's what we see. Impi idlangile kuyadutshulana kwenziwa konke. Wars has arise. Nazi ikhukhula ziyakhukhula. Here floods. Zishaya eLimpopo, zishaya eEastern Cape, zishaya eKZN, zishaya eMpumalanga. Kwenza njani? What's happening with those floods? Are we not the one that who is left behind? Ingaba kusithe sisele ngemva na? Now I want as a believers to ask ourselves this question. Ngifuna njengamakholwa ke sizibuze umbuzo. But let me tell you and assure you something. Manginitshele nginiqinisekise. You are still at the right time. Nisesesesikhathini You are still at the right esifanele. time. You Nisesesesikhathini have to ask esifanele. that yourself that question. Ukuthi uzibuze loyo mbuzo. uKristu sekangakabuyi. Christ has not yet came. uKristu sengakabuyi. Christ has not yet came. But now the problem is one. Kepha inkinga yodwa. Uyobona njani makasekabuyile wena? How shall you see when he has came? Remain upright and standing with Christ Jesus. Mana kahle naye ekulungeni. Hallelujah. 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 It is very important Kubalulekile. Because we are heading to the last time. Siya emaphethelweni wekhaya. Heading to last times. Siya emaphethelweni Of which, wesikhathi. According to my teaching, today's teachings, Ngokuya ngokwemfundiso yami namhlanje. Now we are going to concentrate on two things: Siyakubheka izinto ezimbili. Dying with Christ. Ukufa noKristu. Hallelujah. Haleluya. In other words, being accepted Christ as a personal savior Ukwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi than to die without Christ. Nokufa ungenayo uKristu. So now this 7-year period, Leminyaka eyisikhombisa ile minyaka yenhlupheko is the year of suffering yalabo abasele for those who were left behind bephila emhlabeni. Living on this earth. Now there are two groups in this. Kepha kukhona amaqembu amabili Those lapha. who will be remaining after being raptured. Labo abayosala ngemva And those kokuhlwithwa. who their ears will be closed without hearing icilongo maselikhala. And those who cannot hear the trumpet. Who will be in the grave at that time. Abayoba besengcwabeni. So le nhlobo zimbili zabantu. Do these two kinds Yilo of okholelwa kuJehova nalo the one who believes in God and the one who does not believe. Hallelujah. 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 Now let's go in the book of Matthew. Masiye encwadini kaMatthew. I've got a lot of verses, bazalwane, kodwa isikhathi sami sincane. Nginamavesi amaningi bathandekayo. Because this is a teaching, as I've said. Lesi isifundiso njengoba sengishilo. Let's read the book of Matthew chapter 24. Huh? No. Wait, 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 wait. Let us not go there. Let's go in the book of Matthew chapter 24, verses 30. Let's see. Amen. Yes. Siyofunda kuMatthew 24. Oh, okay. I've asked the question Ngibuzile umbuzo. To say, is it not us who are left Ingaba kusithi abasele after the rapture? Ngemva kokuhlwithwa. And then I said to the church, Ngithi zebandleni we are still safe. Sisasindile. We are still saved. Sisasindile. Ngicela uyifunde ku 29, from 29, this verse from 29 to 30, so that you can see that you are still safe. Lalela. You are still safe but not sure. Usasindile kepha awunasiqiniseko. Angibeke so. You are safe but not sure because we still have a journey to go. We still having opponents abafuna ukuzomelana nawe ungafinyeleli. Hallelujah. Akuqala u29 ngamabomu sihle nayo. 29. Kepha masinyane emva kosizi lwalezo zinsuku ilanga liyakufiphazwa nenyanga ayiyikukhanya nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini namandla ezulu ayakuzanyazanyiswa. 30. Khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendoda yomuntu bese zikhala izizwe zonke zomhlaba zibone indodana yomuntu iza emafini ezulu inamandla nenkazimulo enkulu. Akuchubeke. 31. Iyakuthuma izingeleso zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Hallelujah. Amen. Now I will speak in 20, in 30 that say, "Then the sign of the Son of Man will appear in the sky, and all the people of the earth will weep, and they see the Son of the Man coming." on the cloud of heaven with the power and glory. Hallelujah. Hallelujah. Now, let me take you to our last teaching, Manginibuyisele esifundisweni sethu sokugcina where Pastor G left it. Lapho uPastor G ayishiya khona. He mentioned that when Christ Jesus is coming, Uma uKristu Jesu ebuya, he will come with the believers. Uyakubuya namakholwa. Ukubuya kukaKristu ngeke abuye ehamba yedwa. When Christ returns, he will be not alone. Uyobuya namakholwa. He will come back with the believers. But the Bible says here, Kepha iBhayibheli lithi lapha he will return in power and in glory. Uyakubuya ngamandla Ngamanye nenkazimulo. amagama uyobembathe amandla He nenkazimulo. will be covered in power and Kodwa glory. nalaba eza nabo But the one he comes with, bayombatha amandla they nenkazimulo. will be having the power and the glory. Ngoba lithi iBhayibheli For the Bible says, ngendlela eze ngakho ngalenkazimulo in the same way it came with the glory, ehambe ngakho uzobuya ngakho. it shall, the way he had went, it's In the the same book of way he Acts will return. iyasho encwadini yezenzo In the book of the Acts, ithi ngalendlela ahambe ngayo uzophinda abuye in the ngayo. same way he had went, it's the same way he'll come back. So now let us look at the main purpose of the second coming of Christ. Masibheke ukubaluleka kokubuya kwesibili. Because it is very important. Ngokuba kubalulekile. Now the second coming of Christ will be divided into phases. Ukubuya kwesibili kukaKristu kuyobe Or let me kwehlukanisiwe. not say it's in phases, but in categories, three categories. Kuyakubuya ngezigaba ezintathu zokwehlukaniswa. Whereby when he comes, the Bible says the kingdom of heaven will be established. Lapho uma ebuya khona umbuso wezulu uyakuba khona. Hallelujah. The kingdom of God will be established. Umbuso kaNkuluNkulu uyakudalwa. Now, the second purpose, Inhloso yesibili it is for gathering the faithful. Ukubuthwa kwabathembekileyo. So now one can ask himself or herself the question Omunye angazibuza umbuzo to say he will be gathering the faithful kanti uza nabo bani? ubutha abathembekile, whom is he returning with? Kodwa lana sithole ekubuyeni kwakhe ulithi usayobutha nabathembekileyo. When he returns, he will still gather those who are faithful. Now sithola the Bible says here, Siyalithola iBhayibheli lithi at the time in these 7 years, ngesikhathi kule minyaka eyisikhombisa there will be those trials, those distractions, kuyaba khona ukuhlushwa nako those konke wars, nazo zonke izimpi and the mark of the beast to those people nalo uhlelo lwesitha lube who lisebantwini falls under the Antichrist. laba abawela ngaphansi komphiko Kristu. So the Bible says there will be people who will realize Kukhona abantu abayokubuyelwa zingqondo that Christ was the Son of God uma uKristu wayindodana and the kaNkulunkulu only Son of God kepha indodana yodwa who kaNkulunkulu was sent by God Himself. owayethunywe nguNkulunkulu uqobo. So, in other words, they will be under pressure Ngamanye amagama bayobe beqindezelwe in that 7-year kuleyo chaos minyaka eyisikhombisa to realize and turn to ukuba Christ. beqonde bebuyele kuye uKristu. It will be difficult for them to serve Christ Kuyakuba nzima kube bekhonze because some of uNkulunkulu. them will be persecuted for that. Abanye bese bebehlushiwe. But now the Bible says, Kepha iBhayibheli lithi lona and those people labo bantu ke who will realize abayobuyelwa zingqondo that Christ is the only one, uba uKristu nguye yena the yedwa only Savior, yena yedwa umsindisi and return to Christ. bebuyele kuKristu. It is this type of people who will be gathered. Yilabo bantu abayobe bebuthwa In other words, they will be given another chance bebe benikwe ithuba to make up their mind. uba belungise izizindlo Let me zabo. tell you something. Manginitshele into namhlanje. Wena osaphilayo, You are still living today. Don't switch your mind Mawungaguquli that you umcabango will be wakho given that chance. uba uyokunikezwa lelo Because thuba. kuyobe kungasimnandi. It shall not be well. Kuyobe kungasimnandi. It shall not be well. Ngoba oyobe phethe the Antichrist. For the one who will be ruling the Antichrist, Uyoba busy kumaKristu. he will be busy with the Uyoba busy Christians. kilaba. Ababuyela kuye. For those who are returning to him. Hallelujah. Hallelujah. So thina esisaphilayo For us who are still living, asingabheki that second chance. may we not look at the second chance. Because you might not reach that second Ngoba chance. awusoze kungenze ungafinyeleli. Can I tell you this? Mangintshele lokhu. Why I am saying this? Indaba ngikusho lokhu. It is that now because the Bible says Ngoba iBhayibheli lithi lona after the rapture ngemva kokuhlwithwa those who will survive labo will abazosinda go the period of 7 years. bayokuya eminyakeni eyisikhombisa. So now Manje you are not sure ukuthi uzofika awunasiqiniseko ukuba uyakufinyelela because no one knows ukuthi uChrist uyobuya nini. ngoba akakho wazi ukuba uyobuya nini Nkosi. Azolanda umakoti wakhe. To collect his groom. Let me tell you something. Mangikutshele bathanda Those who died labo abafa when Christ blow, when God blows the trumpet ngokukhala kwetrumpet noma icilongo to meet Christ in air, ukudibana noKristu they emafini will remain in their graves. bayakuhlala emangcwabeni So abo. ngamanye amagama the disadvantage is Ngamanye amagama into engayona yihle those who died unbelieving, labo abafe bengakholwa they will not hear this trumpet. abasoze balizwa leli cilongo So now in the second coming of Christ, ngokubuya kwesibili kukaKristu because they will be remaining in the very same grave, bayakusala kulelo ngcwaba they will not have the second chance abasoze baba nalithuba to can lesibili make up their mind. ukuze baguqule imicabango yabo. Ayaningizwa. You They will don't not hear. have the second chance. Abanalo ithuba. Ukuthi masibuyele kuJehova. Let us return to God Because the grave ngoba ithuna is a sign of concealment. sekuyinto egqitshiwe Ukuthi evaliwe. okwakho kuphelile. That your chapter is over. Kuphelele la. It has ended here. Now you have to face Kepha kufuze ubheke the manje final judgment. ukwahlulela So kokugcina. those who died in the grave Labo that time, abafile emangcwabeni sekuphelile it ngabo. is finished They ngabo. will not have the second chance. Abasoze baba nethuba Tell your lesibili. neighbor, say neighbor, Tshela umakhelwane wakho those who died, laba abafile they will never have a second chance. abasoze baba nethuba lesibili. They will never have a second chance. Abasoze babe nethuba lesibili. So okubalulekile What is important? ukuthi umamukele uKristu njengomsindisi Receive Christ manje. as your personal savior right now. Ivangeli lisatholakala The kamnandi gospel, you still receive it ngoba ngale 7 years for the 7 years. kuyoba kungasimnandi. It shall not be well. Ungathi ngiyabona usathi I will go to Christ kuvela isikhukhula Jesus. sikufake emfuleni. Hallelujah. Angithi na uphila kobo ngiyakhuluma. Angithi na uphila kobo connected nezinyoka zamanzi. Hallelujah. Athi uyapi kuKristu iza. Sisebenza sonke. Jesus. Ngakondla ngemali I gave you money ebengiyithatha ebantwini. that I collected from people. Now angeke uzungene ezulwini. You will never enter Mina nawe heaven. because we are in covenant. For you and I, we are We in are the going same to go in the covenant. pit of hell together. Siyakuya emgodini kalasha sobabili. So now in this the second category Kuloku kwesibili of gathering of those who believe in Christ, ngokubuthwa who have kwabakholwa a second nguKristu chance of accepting Christ Jesus. babe nethuba It lokumamukela. is those who will be gathered Yilabo abayobe from bubuthwa all the corners. emhlabeni wonke. Kuyobe kungibobani? Who shall be those? Buza umakhi, makhi, Ask your neighbor, neighbor, are you in the waiting list are you in the waiting list? of Usekulindeni the after 7 years period? ngemva kweminyaka eyisikhombisa. Or you say right now? Ukusho manje. Now, the other purpose for Christ coming Lokubuya kwesibili kwenhloso yakhe is for this third category, the condemnation of those who didn't accept Jesus Christ, ukuqedwa kwalabo abangamamkelanga together with those that are waiting in their graves, nalabo abalindile emathuneni, in the graves abangalizwanga iqilongo. who did not hear the trumpet. Amen ukhona. Can I get an amen? Tshela umakhithi makhe Neighbor, ufola phi kula. Where do you fall? Let me leave the one for the establishment of. Now the Bible says the gathering of the faith. Ukubuthwa kwamakholwa. Let us read Matthew chapter 24 verse 31. Masifunde incwadi kaMatthew 24 verse 31. Verse 31. Iyakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo. Ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine. Ziqoqe aba ebenze njani? Abakhethiweyo bayo. Ngiyayekela ngoba sengidlulile. Now the judging, the judgment Ukwahlulelwa of those kwalabo who never accepted him, we find it in the book of Acts chapter 17 verse 31. Asingayingeni bazalwane ngenxa yesikhathi, ne? Ngenxa yesikhathi. Ngigijime ngayo ubambe lama verse bese uwafunda ekhaya. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Now, I've said in the second coming of Christ Jesus Ngithize ngokubuya kwesibili kukaKristu that Christ will be a judge. uKristu uyaba ngumahluleli. Now, the Bible says here, iBhayibheli lithi Christ will judge all the humanity, uKristu uyahlulela the bonke living on abantu and the dead, abaphilayo nabafileyo based on these categories, ngokuya kwalezinto based on their works. ngemisebenzi yabo. Hallelujah. Haleluya. Based on their acceptance, Ngokwamkelwa kwabo meaning accepting Christ Jesus as their personal Savior, ngokwamkela uKristu njengenkosi nomsindisi and their rejection. Nokumnqaba kwabo. Now, the believers in this Amakholwa kulokhu will be judged for the reward. bayakukwahlulelwa Ngamanye ngenxa amagama yemphumela. bayoqheliswa kuya ngemisebenzi yabo. Haleluya. Hallelujah. Bayoqheliswa kuya ngokukholwa kwabo. They will be rewarded according to their works. And the unbelievers, Laba bangakholwa it is those who will be facing the eternal judgment. yilaba abayobhekana naphakade Those who kokwahlulelwa have joined the Antichrist. Abangenelele umphikuKristu Those who remained in the grave. Labo abasala emangcwabeni. And remember, during these 7 years, Khumbula ngale minyaka eyisikhombisa there will be people who will be joining in the grave. Kukhona abantu abayobe belokhu bangcwatshwa. So ngamanye amagama bobe bohlulwe nabo i-second chance. They will be failing the second chance. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Tshela umakhelwana wakho ekuseni as you are living current now, njengoba uphila manje don't go for the second chance. Ungayi ubheke ithuba You rather go lesibili. for now." Iya Hayi kulesikhathi. Ungathi ngizowamukela uKristu njengomsindisi wempilo yami. Don't wait to accept Christ Hayi as your personal. Ngisesebhizi ngisafuna ukuyeka amantombazane. I still want to play with the girls. Ngisesebhizi ngisafuna ukuyeka utshwala. I still want to leave alcohol. Ngisesebhizi nokuthi ngidle ngamathende emsebenzini. I still want to eat tenders at work. Awazi ukuthi likusasa lakho lime You njani. don't know what your future holds. So never postpone the appointment with Christ Jesus. Ungabekeli izinto phambilini. The appointment with Christ Jesus is not tomorrow. Hallelujah. The appointment with Christ Jesus is not tomorrow. The appointment with Christ is now. Jesus. Because the Bible says faith now, faith is. Ukholwa kumanje. Sakubona ukukholwa manje. We see faith now. Ngalesikhathi asemnqamlezweni. By the time he was on the Lithi cross, iBhayibheli wathi iBhayibheli likhuluma ngabantu abathathu emnqamlezweni. For the Bible speaks with three men in the cross. Lithi omunye ukhuluma indaba yokukholwa manje. The other is speaking about faith now. Awuthi ngiyekele lamagama ngoba angiwathandi amagama we second chance la I angapha. don't love those words. They are for the second chance. Ngithanda lamagama wemaka responda athi mina nawe siyayazi into esiyifelayo. You and I, we know what we are Kodwa dying lo for. ophakathi kwethu For the, akenzanga in the middle lutho. one, he did not do Now anything with wrong. immediate effect it was faith now. Now Ngaleso faith sikhathi is. kwakungukukholwa. Now faith is. Ukukholwa manje. Because ama Amagama lawa wakhulumile For the word he has spoken, enza uJesu ukuthi with immediate effect it made Jesus Athi ukuthi mina ngaso leso nawe. sikhathi, you and I, we will be in paradise. we shall be in paradise. Mina nawe. You and I, Hayi kusasa not manje. tomorrow, but now, We will be in paradise. we shall be in That paradise. is why ngithi your appointment with Christ Ngingangithi uhlelo lakho noKristu for accepting Christ is not tomorrow. ukumamkela It is kusikusasa now. kepha kumanje. Accept Christ Jesus Mamkele manje uKristu now. manje. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonga Angazi uNkulunkulu. namhlanje kwenze njani bazalwane. I don't know what's happening today. Sengigqoke ingubo kamvangeli. I have worn the garment of the Sengene ofisini la evangelist. kamvangeli. I have entered the office of the Hallelujah. evangelist. Glory to Jesus. Bless the Lord. uNkulunkulu ufuna ukulungisa ibandla lakhe The Lord want to fix his house nomuntu wakhe. and with his Hallelujah. Hallelujah. Now the Bible further says, IBhayibheli liqhubeke lithi judging all the nation on earth ehlulele zonke izizwe emhlabeni who survived the tribulations, laba abasinda ebunzimeni separating the righteous. ekuhlukaniswa kwabalungile Listen, separating the righteous ukwahlukaniswa kwabalungile and the wicked. nabangalungile. Where do you fall between this? Uwelaphi? Now it talks about the works. Likhuluma ngemsebenzi. The works are the works of the wicked, or are you doing the works of wicked? Imisebenzi yabahle noma ngimiphi The na? works of the wicked. Imisebenzi yabangalungile. Now, which are those works of the wicked? Yimiphi leyo msebenzi yabangalungile? Imisebenzi yokuba namagqubi nokungathetheleli. To have grudges and unforgiveness, Imisebenzi yokuba nomona, the works of of being jealous. Imisebenzi yenzondo. hatred. uSathane uyakwazi ukuletha umuntu eduze kwakho ukuze uzovukela inzondo ngoba azi The ukuthi devil is angeke able to ulibone bring izulu. somebody near you so you can hate him. So your works, Imisebenzi it is yakho part of your works kuyingxenye yakho that hinders you or obstruct you to can be able to be in the eternal life. ekuvimbelayo ukuthi ube semaphakadeni. Umuntu ophilayo makakulimazile enhlizweni yakho, When empilweni yakho. somebody has hurt you in Can your I say heart, this? Umuntu ophilayo makakulimazile When somebody- akulimazile enhlizweni yakho. who has Hallelujah. hurt you, Okulimaze kakhulu. who has hurt you Mthethelele more, undlule. forgive them and Ngoba wazi pass. ukuthi uSathane usebenzisa yena amlethe eduze kuze wena ungakwazi ukufinyelela la uNkulunkulu akubeke khona. Hallelujah. Tell your neighbor, say, neighbor, Tshela umakhelwane wakho never allow the works of the wicked ungavumeli imisebenzi yokungalungi to be part of your life, ibe ingxenye yempilo yakho. because it is the tool that the enemy is using. Kuyisikhali uSathane asebenzisakho. Can I say this? Ngingakusho lokho. It is the tool that the enemy is using Kuyisikhali uSathane asebenzisakho. that obstructs the flow of the Holy Spirit in the church. Unqabela ukusebenza kukaMoya Engcwele ebandleni. Ngicela ukukhuluma ngalento May I lebandla. speak with this? Namhlanje asakwazi ukusebenza emabandleni Today we are unable to work in churches. because abantu beza balimele endlini People, kaJehova. they come hurt in the house of the uNkulunkulu Lord. noma khuluma ngokupholisa amanxeba abo, Even the Lord want to speak about the but they healing of keep on wounds. babambelele kuma grudges. Bayaqhubeka, they hold on unto the Babambelele ukuthi grudges. ngiyamzonda. I hate these people. Uza enkonzweni You uzophiliswa, come to the house to be healed, kodwa ukwazi ukuconnecta nomoya but you oyingcwele cannot connect with the Holy Spirit. ngoba kunezinto kunamagquba For there are akudisturbayo. grudges that Uthwele umthwalo. you are having a burden. uNkulunkulu akakwazi ukusebenzisa The Lord isipho asibeke cannot kuwe, use your gift in you. kodwa uthwele umthwalo, So you are having a burden. uthwele inzondo, You are having uthwele hatred. ukuhleba, You are full of gossip. Umoya ongcwele uzosebenza njani How ngawe? can the Holy Spirit work? Namhlanje siyakwazi ukungena endlini kaJehova. For today we are able to enter the house of the Lord. Kodwa sihlula ukuba in one accord. But we fail uba sibe moya munye. Ngoba into ziningi la. For we have lot of things in our Inzondo heart. namagqubi nomona kuningi Hatred la. and grudges. How are we going to be in one accord Siyakuba moya munye in the njani? presence of the Holy Spirit? Ebukhoneni bukaMoya oNgcwele. Sibuze ukuthi silibandla singaka. Ask yourself, we are Do you full. know when we can come with an open heart Uma singeza nenhliziyo evulekileyo without any grudges, singanawo amagqubu without ukubalabala, without complaining, we can bring this world into standstill. singayakha lento We can ime, bring this world in a standstill. singaletha lelizwe Because lime. when we pray together in Uma one accord, sithandaza moya munye, lithi iBhayibheli bahlangana omama ebusuku. the Bible says women they Kwaba gather at namadoda night, aboshiwe asetilongweni. and there were men who were Lithi been ngenxa kept in yokuthi prison. bebabambene bamoya munye. They were in one accord, in one uNkulunkulu spirit. kwazile ukusebenzisa umkhuleko So the wabo. Lord was able to use their Not prayer. tomorrow, Hayi kusasa, not next week, hayi next week, but with immediately effect. ngaleso sikhathi Ukuthi akhulule abantu to ejele. release people in prison. Namhlanje sizohlulwa yini Today, what we are failing ukuthi sikwenze lokho? to do that. Yebo siyahluleka Yes, we are failing, ngoba sinomona. for we are so full Yebo of jealousy. siyahluleka We are failing. ngoba sithwele inzondo. We are full of Yebo hatred. siyahluleka Yes, we are ngoba failing. sithetheleli. We are Yebo unforgiving. siyahluleka Yes, we are ngoba failing. siyathakatha. We are so full of witchcraft. Mokhayanda lamusi Help us, Lord. mandala bosia. Tshela umakhi ithi makhi Neighbor, thethelela thethelela. forgive. Dlula. Forgive and pass. uNkulunkulu ufuna The ukukusebenzisa. Lord want to use you. Dlula. Pass. uNkulunkulu ufuna ukukunikeza izambulo ezisha. The Lord want to give you a new revelation. Pass, my neighbor. uNkulunkulu ufuna ukukusebenzisa The Lord want to njengomfakazi. use you to testify. Dlula. Pass, my neighbor. uNkulunkulu ufuna abahlabelele ngawe. The Lord want to Bathi worship you. simbonile. We have seen him. Umama usibani undlulile. That mother passed. Usimbonile. We have seen him. Usister bani undlulile kulesi. Thy sister had passed that stage. Bahlabelele ngawe. They will worship. Ngoba ufakazi. So you have the testimony. Hallelujah. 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 Hayi namhlanje Today, silibandla likaJehova. we are the church of God. Silibandla likaJehova. We are the church of God. Siyofika nini kulelo zinga? Where shall we reach that stage Like ukuthi masingena ngalomnyango when we enter by this door? kube yonke imithwalo yethu siyinikele All kuye. our burdens we give unto Christ. Lithi iBhayibheli gincelani kuJehova He says, cast all your burdens unto the ngoba Lord. yena uyonithwalela. He shall carry them for you. Siyofika nini kulelo When zinga? shall we reach that stage? La sithi siyongena khona. When we enter, Uke wabona ukuthi nase inhliziyo zethu zikhululekile. we see our heart, they are When free. you will enter the church door, Uma ungena ngomnyango wesonto, kumele uzwe ukuthi kunengubo kamoya there is the oyigqokayo. garment of the Spirit. Uthi ungena kulo When mnyango, you enter by this ungene door, masimoya munye. we enter in one Uthi ungena accord. kulo mnyango, When you enter by the door, uqhamuke izilimi. lekatosa, Athi uyambingelela umbamba when you ngesandla. greet them, Athi ezwa ukuthi manda yabakhashanda libosa ithalamathele yanda yebekhele besi athalia alamanda bokha ngoba umuntu wangaphakathi uvuselelwe. for the inside man has been revived. Hallelujah, hallelujah. Obekwenzeka phakathi koMary noElizabeth, why What has kungenzeki happened namhlanje? between Mary and Elizabeth? Why Why cannot kungenzeki happen namhlanje? today? Why Why? umuntu wangaphakathi Why our angakhoneki? inside man? Why umuntu wangaphakathi Why our inside man angaconnect? cannot connect? Tshela umakhi, Tell your neighbor, makhi neighbor, uthwele kakhulu. you are full of burdens. Ikweleti namhlanje Our debts today, njengoba sihleli so as we are seated kushunyayelwa nje preaching, kuvela ukuthi awukabhadali three words. you had not paid through it. Phumiyani emoyeni. Get out of the spirit. Sihleli kanje. As we are gathered like this. Hey, angathumela imali maintenance. Jesus. Amaphoyisa ayangena. Police shall come. Phumiyani emoyeni. Sihleli kanje. Yesu. Uyangijwayela. Ucabanga ukuthi badleni abantwana bami? Bakhe. Mara bakhe labakhona ahleli nabo badla kamnandi, phumiyani emoyeni. Ischool fees akakasibhadeli, isikolo usenkonzweni. You allow those situations to come into your life. Hawu. Uvumela lezo zimo zize uNkulunkulu empilweni ukhuluma yakho. nobani phakathi kwethu? uNkulunkulu The Lord ukhuluma is ukhulume speaking nami. to somebody. uNkulunkulu ngicela ukhulume nami. Lord, speak to me. Ungakhulumi nabo, khuluma nami. Don't talk to them, but talk to me. uNkulunkulu makungathi ukuthi makufika leso simo When that situation comes, ngingaphumi ebukhoneni buka noma may I not ebudlelwaneni disconnect you bukaMoya from your oyiNgcwele. spirit. Ngoba ibandla likwazi ukumuva. For the church cannot move. We have invited the presence of the Holy Spirit. Simemile uMoya oyiNgcwele. Kodwa siphuma abanye singakathintani noMoya oyiNgcwele. Ah, Ngoba sikhumbula izikweleti zethu. we remember our debts. Mara imoto mabangayithatha ngingakayibhadala If ever abongihleka they can abantu. take the car. Phumiyani emoyeni. Amen. Amen. Ibandla likhona. Khona umuntu uNkulunkulu akhuluma naye. The Lord is speaking to Nkosi ngiyabonga somebody. ukhuluma nami. Thank you, Lord. You are Ulungisise, speaking to Nkosi. me. Wena ufuna Help me, ukungisebenzisa Lord. You want to Nkosi. use me, Lord. Endlini yakho khuluma In nami. your house, speak to me, my Let Father. this teaching Mawube and the lesifundiso preaching be part of my life. kube ingxenye yempilo Ah, yami. mina ngikhuluma noNkulunkulu I wami. speak to my God. Malingakhe lezi. Let this word build me. Can I say this? Mangikusho lokhu. This is a spiritual level or spiritual level alignment. Leli izinga likamoya lokuqondiswa. Mara sikhathi nomona. Ngiyakusho lokho. You know when we can leave our things out there. Uma singashiya into zethu ngaphandle Sangena la ngaphakathi. and we enter UMoya inside. oyiNgcwele uzokwazi ukuthinta umama ugogo le ekhona alahleli khona. The Holy Spirit will be Bese uMoya able to oyiNgcwele touch. umsukumise athi ngithi ngiyaresist uMoya oyiNgcwele umsukumise. Jesus. Because the spiritual alignment is at the best level with the presence of the Holy Spirit. Hallelujah. Uzokwazi ukumsebenzisa abe mouthpiece of the heaven akhuze ibandla. Jesus. Athi bobaba uMoya oyiNgcwele umthinta athi baba valana amaziphi babe izintombi ikethi masiboshwe. Jesus. Akhulume uMoya oyiNgcwele. Akhuze ibandla. Rebuke the house. Kuyenzeka lokho. Why? Indaba kungenzeki. Namhlanje bapha abantu abakhuluma ngezilimi. Where are those who speak in tongues? Sigcwele siyathandaza ngezilimi. We are full speaking in Now tongues. ask yourself ukuthi bapha bayokhuluma ngezilimi. Where are those who shall speak with tongues? Because we can pray in tongues, it's correct. Singathandaza ngezilimi. You are 100% because it shows that you are in you are praying in tongues. Uyathandaza ngazilimi. But where are those Baphi labo who will be speaking in tongues in this church? abayokhuluma izilimi ebandleni? Where are those Baphi labo that when they speak, when she speaks in tongues, uma ekhuluma ngezilimi then someone in the church omunye ebandleni will interpret the tongues? Athi, this is what the Lord has said now. uNkulunkulu uthizena. Liphi lelo ba? Where is the church? Ngoba siyaphithizela. We are roaming Sithwele around. inzondo We are full of hatred ebukhoneni bakhe. in his presence. Sicabanga ngezikweleti. We are thinking of our own Ebukhoneni debts bakhe. in his presence. Sithi ngeke ngimthethelele I will ukulimaza. never forgive him. He had hurt me so much. Ungathi angafa lo muntu organizer. Likhona ibandla elizovuka. Hallelujah. Kukhona ibandla elizovuka. A church shall rise. Likhona ibandla elizovuka. A church shall rise. Ngoba labantu laba These people in the book of Exodus, encwadini kaExodus even in Revelation, nakusambulo it says there are names of those who will be erased from the book of life. Kukhona amagama abo ayokususwa encwadini zokuphila. Akungizwe. Umamukela uJesu njengomsindisi, thi ngakhulumi na ngikhulume nalo sesi lo. Umamukela uJesu njengomsindisi wempilo yakho. Kodwa igama lakho lisulwe encwadini zokuphila. But your name be removed in the book of life. There's a term that it says damnation. Woo! Athi ngiphume lapho. Those people Labo bantu yilaba engiceda ukukhuluma ngabo. Are those I have Bathi just spoken basindisiwe of them. umpostoli Masilela. They have been Kodwa saved, batholakala balapho. but they are found in those Amagama abathi places. abhaliwa sulwe Their name been erased ezincwadini zokuphila. from the book of life. Hallelujah. Hallelujah. Isikhathi sami siphelile. My time has ended. Let's give God a big hand of praise. Mashayela uNkulunkulu izandla. Sisafundisa bazalwane. As we are still teaching. I was still to come. Allow me next week Ngivumelene iviki elizayo to continue ukuba ngiqhubekise. Because we have to come to the point Sifunele sifinyelele esigabeni where the kingdom of God is established lapho umbuso kaNkulunkulu on the udalwa second khona coming of Christ. ekubuyeni kwesibili kukaKristu. So next week Iviki elizayo we will continue siyawuqhubeka with the establishment of the kingdom of God. ngokudalwa kombuso Ngicela kaNkulunkulu. ibandla lisukume. May the house stand up. Ngicela ibandla lisukume. May the house stand up. Ngishize ngathi ngizofundisa. Kodwa when the Holy Spirit drives me, I will go where on that side. Jesus. Ngicela sibe phambi kukaNkulunkulu. And let us go and do the prayers in our secret place. Masiyene siyothandaza imfihlakalweni zethu. To say, "Lord, Sithi Nkosi, ngithwele kanzima. I have a lot of burdens. Ngithule lo mthwalo. Uneasy the burdens, oh God. Lord, kunesono esingihluphayo. Father, there is a sin that is bothering me. It is obstructing my way. Siyanginqabela endleleni yakho. It is obstructing my connection with the presence of the Holy Siyanginqabela Spirit. ukuba ngixhumane nawe. Ngicela ususe lesono. Remove the sin, Father. Ngikhulule kulo this Free me. Bondage. Free me from this burden. Because I want, when I come in the house of the Lord, Ngifuna ukuba uma ngiza lapha I endlini. want to connect with the presence of the Holy Spirit Ngifuna ukuxhumana noMoya Oyingcwele. So that my gift can be activated. Ukuze isipho sami So that my sisebenze. Spiritual gift may be connected. Ukuze isiphiwo sami siconnecte. And sisebenze kuya ngomoya oyingcwele. So it can work according to the Holy Spirit. Izipho zivalekile, they are muted now Our gifts have been closed because of our heart. Ngenxa yenhliziyo zethu. I want us to go and pray that prayer in our closet Ngifuna siyothandaza to say, "Lord, I need you. ukuthi Nkosi ngiyakudinga. Ngiwonele wena. I have sinned before you. Angawonela umpostoli Masilela. I have not sinned against the apostle, Kodwa ngifuna wena. But I want you. uNkulunkulu onamandla mangabe yimi engizo interpreta ama Lord Almighty. when someone is speaking in tongues. Uma ngizo I'm availing myself. Let me be the person. Hallelujah. What spiritual alignment or spiritual activity you want to become in the church? We are going to pray for such. uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa abantu. When I was seated in the house, kuvela this thing to say the enemy Satan ubusy uyagrooma in his kingdom. But thina in the kingdom of God we are suppressed and siyaphuka. Siphuka kodwa siya ekuphilisweni. Laba abaphuki kodwa baye ekufeni. Why thina siphuka siyiswa ekuphilisweni? I want us to Pray. Let's close our eyes. Ake silungiseni inhliziyo yethu. Ngoba uNkulunkulu makakhuluma ngendaba yenhliziyo akathi izinhliziyo zenu, uthi inhliziyo yakho. Ukhuluma, he's addressing an individual. Ngicela ukhuleke uthi Nkosi ngiyakudinga. uNkulunkulu onamandla, I want to you align me nalenkonzo yekamoya ingcwele ekhona. Let us all pray. Father, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ophilayo, ngihambile endleleni, uNkulunkulu onamandla nawe. Heavenly Father, I was spiritually connected to the highest point. But ngenxa yezimo ezivelayo uNkulunkulu onamandla endleleni yami Nkosi zingisuse ebukhoneni bakho uNkulunkulu onamandla for the focus to be focused uNkulunkulu ophilayo eyintweni zomhlaba uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu ophilayo asisakwazi ukuhamba emazwini akho Nkosi. Uthi umvangeli makashumayela ngelinye ilanga Nkosi, uthi kunendoda eyasukuma yaphuma esikepeni ithi bona uKristu in the 3 a.m. uNkulunkulu onamandla ehla emkhunjini iya uKristu iconfirm ukuthi Kristu, if it's you, can I come? Uthi le ndoda yahamba phezu kwamazwi kaJesu, kodwa the destruction came whereby he loses focus walking on his word. He was himself in flesh and he was sinking. But thanks because the Lord was close by, he hold him with his righteous hand and brought him to him. Father, siyakudinga, ngiyakudinga namhlanje, ngidinga lesandla sakho. Ngihambile phezu kwamazwi akho, ngakubona usebenza uNkulunkulu onamandla. Namhlanje ngehlile emazwini akho, izimo ziyazenzela. uNkulunkulu ophilayo simakade, thethelela uNkulunkulu onamandla la ngenze khona ngakenzi kahle, ngonele wena uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ophilayo. I come before you in repentance Nkosi, ngoba Nkosi kumele kwakheke ibandla lakho uNkulunkulu onamandla. Heavenly Father, abantwana bakho mabangene kule ndawo kumele baphume baphila. Mabaphuma kule ndawo Nkosi, izimo zabo zonke uNkulunkulu onamandla bese zisuliwe ngegama lika Jesu Christ uNkulunkulu onamandla. As I close in spirit and say ba ayanda ndokho uzamanda lemata ukhalamasi ulale manda bokhotho lokho siyachala in the name of Jesus. Father, we thank you, Lord God Almighty. We praise you. We thank you, O Lord God Almighty, in Jesus' name. Amen. Can we raise our hands in the holy place and say these words? Lord, I come before you. I thank you today that all the burdens that were troubling me have been taken care into your hands. Father, I am a ready vessel. When I come in this place of worship to have the relationship with the Holy Spirit, when I leave this place to remain in relationship with the Holy Spirit, because having relationship with the Holy Spirit means the presence of the Father and the Son also. In the house of prayer, I'll be able to be used as per the kingdom of heaven. Father, I give myself today as a sacrifice unto you. Father, in all my works that are not pleasing you, I thank you today that you have taken care of them. Thank you, Father, for keeping me safe and alive. With my family. I say today, I am ready as a vessel to be in one accord with one another and the presence of the Holy Spirit. In Jesus' name, Amen. Let's give God a big hand of praise.